Kamu atau orang terdekat pernah mengalami batuk darah? Sebaiknya jangan remehkan kondisi ini karena bisa jadi pertanda gangguan kesehatan yang serius. Batuk darah atau hemoptisis biasanya menandai penyakit saluran pernapasan yang bersifat serius. Kondisi ini memerlukan penanganan segera. Lantas apa saja penyebab batuk darah? Pertama, bronkitis akut disebabkan oleh paparan infeksi bakteri atau virus yang membuat saluran pernapasan meradang. Kedua, bronkiktasis, gangguan pernapasan kronis yang disebabkan infeksi pada bronkus. Ketiga, tuberkulosis, penyakit menular yang disebabkan oleh paparan bakteri Mycobacterium tuberculosis. Terakhir, kanker paru yang sangat rentan pada perokok aktif. Ingat, jangan anggap remeh batuk berdarah, segera tanyakan solusinya pada dokter di Halodoc. Jangan lupa follow akun kami ya untuk mendapatkan update dan video terbaru.